Mantai kaming amchaini takok somendoro deborma sal gobang marombai sak hamya ongoi thongaro kalaijak thongani kutulmanya takok somendoro deborma nukungo krang puisa kwrwi kha sak naijana phano naijagui manliya takok somendoro deborma nog nukung hamjaya nog nukung chukjaya sak naijana musungo naijagui manya nukung chugyani bagui takok somendoro deborma abono nuguino Olkok borok media framni adong song miyao khomulungo bono chubana bagui rang khanglai o rang no tini Olkok borok media framni adong song thangui takok somendoro debormani nukhungo thangui chubamungdi oikha tai khagonang lukurok bo norok bo jodi takok somendoro debormano chubonani muchungui tongkha hingke norok bo chubawi mano boni ekon TV skini bisingtui norokno takok somendoro debormani account riwoi rinai tai lukurok chao nungo phekjaknai manui bai kubului tongmani sai rang khibui tongmani sai chuak maikham chawoi nongui tongmani sai norok bo abo haikino khoksa khongnui chubawoi rikha hingke takok somendoro debormani sak hambui thangnai tai tini takok somendoro deborma siming sak hamyanglak kwbangma lukurok sak haimang tongmani jora omo haikino chubamung laikha hingke kwrwi nukungni luku tabuk sak hambui thangna hinui bo saimano abono wngkha luku chubamung abono wngkha lukuni hamjakmung lukuni kha kubui lukuni kha kaham abono no hino chubamung haini bagui no kha soijakliya kha tongui manliya Olkok borok media fram ni samung tangtongnai joto adong song chubamung riwoi kha lukurokni thani khoksa khongnui naharui thumbui tini Olkok borok media framni team rok thangchubai kha naitongdi choyakarui biro report chini kok TV darano rugirok naida ma hamri da mano abo or mobile no kisasa no je chung pari mani je lukurok suba mani norok chung tai chi dol chung palbai phai tai lukurok onekta suba su khaike mobile no kisa bono hamya nai ri Ngai ko ka angkok the sam dosari taku buku paham ani basana so basari kha hamai nga chano kha han taku buku ana hamari somin dom drama somin debrama taku buku hamari kha to bani basaba hantu no hamai hamya ba hamtu haya ba hantu yang asa banyak naya jauh taku ro ke officer hoite auto salok nai gari salok nai kam khainai kottono chubamani tamuno choba jaka norobo ngao tabu boso masa gana bihirabo khibe kanang thaka ego bosa ham bupa hamyang nga tamang boso bai kamo maya kaso maya tamang kunphang khaima jaya nara posa ko ja no ko mai kre ja no ina sunu mai sa kan jo te tam khanya ba nga tai kabalo se kala tang ka ba tai tam khanya ngao no choba sa khaya jaka an somi doro debormano choba sori jaka hamai jotono puilano jotono khulumo ar tekese joton se chubamung kotor chung mia luku chubamung ni bagui chung luku tum ungko luku ni bagui chini moi ni basla somendro deborma tai bini sajala somendro ni bini ba hamya ni bagui chung luku rono chuba chur sanmani jotor je chubanai rokni joto chakiri khainai joto ang lukurok je chuba chur khaimani chung bungno chung yapari phakya ja tongmani erpore tekese kobuno musung lukurokno ke je chubano musung nai chubai mano chung je description o rwnai chung bungni account number tongnai joto kisu tongnai bungni orono channel no nungnai joto channel no nungo tiprasa channel no nungnai ar tekese koimuso haba haksal phaina musu eke account ifano norok chuba chur khaimano ke tekese chungkhe hai tiprasa all media forum ni hoite chung phai or chuba chur khaipekha te chubano musung nai tonghangke ba chubai mano amsungno hambai